Selamat lemai semua, betemu baru ngau aku Studawi balansa berita Iban jam 4 lemai berita dalam negeri. Kita terus ngagi isi berita. Sarawak merambu dekat numbuh ke opis pengawal berdagang ngau dagang temuai di Brunei. Pengudah opis tu ngayan ke pemujur. Pengudah ditumbuh ke bak Singapura. Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Zohari Tun Abang Jopeng Madah, Brunei megak mandang keminat sidak lebih lagi nimpai produk kasi bertanam bertupik di negeri itu. Yang harap ke penumbuh opisnya bakal opis berdagang ngau dagang temuai Sarawak Singapura status ngemujur kagi industri berdagang ngau dagang temuai kedua-dua menua. Kepala Menteri Madah opis kesama dekat ditumbuh ke bak Brunei lalu opis tu dikandal oleh ngedegap ke kawul pengawal pedagang, merana pukuk serta dagang temuai antara kedua-dua pihak. Dia tu opis dagang Singapura nyendia ke sebis nyanding penemu ungkup pengimput, pengeksport ngau pemerana pukuk ke ngembuan minat melakukan produk serta servis di Sarawak. Yang masuk ke jagonya rambau pengerami ngintu Tahun Baru Cina Gerempung Cina di Miri. Sabar projek pemansang infrastruktur ti udah belabuh di pejalai ke Perintah Sarawak ndak boleh diadu berumban baban tau ke tembuk tekalanya. Tang sigi ditembuk ke ngau lengkas. Pihak Kejakuk Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Zohari Tun Abang Jopeng. Ia minta rakyat bersabar laban semua pengawal pemansang menggunakan timpuh masa kepanjai. Ndak boleh diadu berumban baban seraya nyak nak uliah. Beguai nembuk ke semua pemansang infrastruktur nitia ke semaya ti udah ditetap ke. Abang Johari nambah perintah negeri ndak berkira ngau penyampau ungkus di kena ngemun ke pemansang infrastruktur bakal jalan alun, bekal karan ngau bekalai di Selampur Sarawak. Kelimparnya ia mantai ke pengagati ngau ukur pemanah peranak Cina ke nyukung GPS lalu pihak ia ransing ngangkat ketikas pemansang rakyat Sarawak lalu bendar lagi gawak bersenutuk dekat nyapai juluknya. Pihak megak ia madah perintah GPS merik tumpu ngagai pengawak bertanam cara moden belalau ke teknologi pemadu baru ketau nyungkak lagi pengerembai ekonomi rakyat di menua pesisir. Penyampau 32 titik kes di pelabak ke coronavirus dirikod ke Bas Sarawak nakak 10 Januari nyentuk 3 Februari 2020. Hari penyampaunya 24 titik kes diripot ke negatif, ngau 8 titik kes agi ngantik pemutus makmal. Nangkan kenyak 16 ikut temuai menua luar nemuai ke China dalam kandang 14 hari sebedau datai ke Sarawak di Tagang, Tamak Negeri itu. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah Perintah Negeri nak pungkang berjaga dikena nyeliah ke pengerekai virus tu di Sarawak. Of those 32, 24, as the result are negative, 8 pending the result, we hope to get it. So when do we get the result? Is this sent to KL? Some are KL, some is the local. Local. So as soon as we have the result, we will inform. Okay. That means there is no positive case yet for Sarawak, and we hope it will remain there forever. Uga nambah 32 titik kes ke dipelabak ke virusnya yang kaum 16 titik kes di Kuching, 8 titik kes di Sibu, 3 titik kes di Bintulu, ngau 5 titik di Miri, seraya 24 titik kes peranak Malaysia, 7 titik kes peranak China, ngau 1 titik kes peranak Thailand. Decided to choose College Kesihatan Awam 7th Mile to be a quarantine center in case there is a need. If we have to quarantine a big group of people, then this is the facilities that is now being prepared in case. We hope we don't need it, but in case, so we must be prepared for that. Yang mansur kejakunya pengguna bercermin ke Aum Komiti Pengatur Penusangan Negeri JPBN Sarawak di Kuching sehari itu tadi. Nyajak pengerembai berita Iban jam 4 Mai berita dalam negeri bulan aku Studawi Kumadah Kediri Mupu dulu. Terima kasih.